Miya horni dam 2:30 swk tamani jorao I-20 malkhung bai melani nogo kiphil tongmani jorao Khoyelpur amchaini laharo kirimasingcha khe thutaima bai I-20 malkhungo tongnai khorokbrwi Tiprasarok sak dukhu mankha. O khorokbrwini bisingo khoroksani khe langma arikha tei khoroktham belai kheno satok dukhu manjakma bai borokno tabuk chikitsa thumnogo kwlaijak. Borokni mung hwnkhe Debbarma, Mary Debbarma, Anup Debbarma tei Kishan Debbarma. Oro lahar patinairokni bisingo Anup Debbarma khe lamao no langma arikha hwnwi sawi mankha. Patimano twi nok nukhungni borok tamo sakha khwnai di chini mangpili o. GB accident khaikha. Nokha bahai khe khobor mankha, nwng khe saboni guardian? Ang hwnkhe tabuk Kishan yani bini kumui kwlaio. Hwnkhe ang khobor mankha prai 3:30 abo hai rogo khobor rwjakha. Hwnkhe phailaikha, chwng guardian bai phailaikha, phailaikha hwnkhe oro manphaikha. Hwnkhe lamao no gari le nukbukha khamjak, haiphano chwng abo kunu naibiya kho. Hwnkhe phai oro nukphaimani borok kwlai laijak. Hwnkhe eko chwngbo logi logi kisa saichuk khaikha, wngkha khaikha. Khaiwi hwnkhe masa khe to bo to thwisugwi no thangkha. Thwi thangma pore eko tei baki hwnkhe to yakung baijak. Hwnkhe eko abo hai rok ta. Hwnkhe driver hwnkhe to motamoti kisa cholikha. Suti mani pai gra kha. Acha. Acha, gari khe tamo gari? Gari I-20. A gari to khamjak khe nugo, ampha tamo uansuk norok khe tamo uansuk khe? Ani mote khe gari hwnkhe ang bo jaga no thangwi naikha, gari khe omo kisa sokjakmani mari khe mano. Ganda rok khe ba nok rok ganda rok to tong? Nok rok kwrwi kunu gana o. Kisa hachal khaiwi. Bo hai khe uansuk khana nang, omo je sokjakmani ba. Abo accident wngwi bui khwnai phaibai sokjak khana, abo twi khe uansuk ta. Mari kisa abo hai khe no mano. Kintu gari to hani khamglak khai ma. Haino khamya gari to, haino kunu khamna se moto ya ta gari. Hwnkhe buphango thutaikha, hwnkhe abo khe khamjak mankha. Amo a je accident mani amo khe Tiprasa area o da na khe ma? Na, wansa area o, Khoyelpur abo gas agency yo petrol pump gana o. Gas agency ni swkang da? Swkang, swkang. Sokya sini. Oh, sokya swkang. Sokya swkang. Acha, nwng, nini mung khe? Ani mung Magarai Debbarma. Amne o thwinai rokni ba thwinai ba je accident wngnai para khe bo jaga? Oro Khumulwngo no. Abo ang bo aswk kaham khe sasokmaya Gagra para hwnwi. Khorok bwswk tongmani aro? Borok khorokbrwi tongmani. Bumung khe tamo tamo? Abo Kishan, Kishan, hwnkhe Anup, hwnkhe tabuk Mujesh, hwnkhe tabuk bo bwrwi hwnkhe Mary. Borok khe biyang thanglai tongmani? Borok oro GB ni, bini o je thwinaini bini kumui no miya operation khaio. Hwnkhe obono borok nailaiwi phaiwi thang tini abo hai gothana wngkha ta. Bon kwmwi bumung o operation. Operation khainani bumung le ang maliya. Oh, bo khe GB no tongkho na tabuk? Borok GB no tongo, borok tabuk, bono tabuk postmortem khainai, hwnkhe ayang o bini party rok tongkho. Mane amo bahai khe wngkha, nok khe bahai khe khobor mankha? Khobor ma mankha chwngbo saimanya do. Uko tini prai 4ta, aisiri siri. Oroni kaisa TSR khainai. Bo saho puila phone khaio, hwnkhe number siniya, receive khaijakya. Hwnkhe ulo khe bar bar khaio, hwnkhe ba pas soi bar. Hwnkhe ar pore receive khaimani pore hwnkha khe ulo bo sakha, nwng amtwi phone no se sini Mary no sinio, bo nini tamo kwlai? Hwnkhe ang sakha ani bai kwlaio, tamo bumtwi khobor. Hwnkhe borok sao, o, borok bike accident, gari accident wngwi haikhe, tabuk bongni kebo phano kwrwi. Hwnkhe ang bo saimanya, ani oro duty kwlaio jat. Oboni pore hwnkha khe oro Tiprasa rok charjon accident wngwi phaio. Hwnkhe borokno nainani akunai kebo kwrwi. Mane bong logi borok kwrwi kha. Hwnkhe ang thangwi ano doctor rok sakha, nurse rok phai kisa help khlai de hinwi. Hwnkhe bo phaiwi romkha, hwnkhe help bo khlai. Oboni pore ani bai kok rok saimanya wng tongkha na, lengriya koi. Hwnkhe oboni yagulo srapsa tongkha, hwnkhe bo bini phone number rwkha, phone hwnkhe nogo kabujak wngya. Phone number rwkha hwnkha khe, phone number rwmani pore call khaio kha, hwnkhe bai to kok saimanya bono sakha, bo kok samani pore hwnkhe, ar pore se chwng saiman baio, saiman mani yagulo iko aswk. Nwng khe tamo khai? Ang khe, ang khe tabuk iko para rok samung khai. Para khe boro? Para hwnkha khe Bodromisi para, Jirania 96. Abo Borok accident wngkha khe koita o rok? Obo hwnkha khe ang bo saimaya exact time. Gol mane? Gol mane tamoni sanai da bo bai no swngma bo bai bo saimaya ko. Abo ang time rok le saimanglak. Emne wngma khe miya horo wngo. Ani ma, bini bai ni mung khe? Bai ni mung Mary Debbarma. Bo khe tamni bagwi horo phaimani? Horo bolte borok hwnkha khe iko mela o thana hinwi phailaimani. Hwnkhe tabuk khe nini bai kok rok bo saimano? Emne kok saimano, khorang kotor khe saimaya ta, omo ekdom ni komjor, mane ser ser ta khunju gana twlangma tongo. Acha, nini je bai song accident wngmani gari sokchajak khe nukha, a sokchajak mankhe bohai ma tong nukhe gari khamwi de thangkha na bui bai de sokchajak kha na bahai khe sokchajak kha na gari? Ani mote hwnkha khe abono ta tamo hwnwi ang bo.